may tampukan, kadagiti agduduma, apasamak iti biag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Oh, ato yung tikat gatangam ato yo, Jevon. Agyaman aklaw na, frese ma. Ayon gayam, mabalin ka di ama alak ti cellphone number ti gayam mo. Ah? Ay nawaw, asino agayim ko? Ni Heidi Di namot ngamin replyan dagiti chat ko gangwana. Iso nga ipadas ko kung maateksan wano awagan. Agpudno ka man kanyak, Jevon. Kursunadam ni Heidi agayim ko anya. Husto ka, frese ma. Saan ko nga ilibak day ta? Awan damutin iti ama ti anak na, saan ka di? Wen, nagwin na swasdan. Single tigayim ko ita. Angam sa anak asigurado no addaman plano na ang makirelasyon. Ibagamlat na nga rodan ti cellphone number na. Tas siya akong ti makaam mo nga agtekskin ko na. Mabit lang nga rod ta isurat ko iti papel. Urayong biik. Itay pa'y nga uni ti cellphone mo. Haydi, anak ko. Di yulatan ikaskaso, tatang. Ay, nawaw. Makadlawa ka. Lalaki ka di ti umawawagin ka. Wen, tatang, ni Jivon akalugaran tayo. Idi kalman pa'y dayta. Apay garot adi mo sungbatan ti awag na. Sigurado asaan matlaang anapatig ti ibaga na kanyak, tatang. Awan mo't makagaputap no agsarita kami. Amagan mo't no kayat na tagdaton ken ka, anak ko. Ay nawaw, awan pa'y iti panunot ko ti makirelasyon manan, tatang. Ipamaysak pa'y laang ti atensyon ko iti apo ko yo. Sa bagay, addakin ka na ita. Saan mo't amabalin ada kami tagdesisyon para ken ka. At dalatakin ka na ita, anak ko, nagpaaram ka wano sa anin. Agyaman naklaunay atatang tamaawatan na. Bayada kung ti utang ko ken ka, friend. Agyaman ako na, Heidi. Isupay nga igatang ko manin itilakok. Ayun gayam, imawawag ka din ni Javon ken ka. Ay nawaw, kasano nga naamuam, friend? Wala, tasyak tinangalaan na iti cellphone number mo. Anya? Apang ented mo pa ilaang kan kwa na ti cellphone number ko? Wala, ta i-text na kakanunga rod. Di mo kanunga min replyan dagiti chat na ken ka. Sigurado nga ibaga naman nga agdaton kanyak. Apay, friend, saan ka kadi nga interesado ken Javon? Saan, friend? Kan may sa, awan planok a makirelasyon manen. Kasaritam lata, friend. Ibagam latakan ko na itinasaya tapno maawatan na ka. Tapno saan nga agsakit tinakam na. Dagulit mo't nga rod, friend. Saan ko replyan, tabarang kunak no makarik na. Ngam saan mo't? Itultuloy na latamat ti aramiden na. Tapno agtal na, kasaritam. Ibagam kan ko na saan ka nga interesado, friend. When ano maawatan na, friend. Amang ano inton madamdama kat guraan na. Oo na yun, tayo single ma'am. In-cancel naman ang tawag ko. Day, apay, Jevon, anak ka. Apay, anapudot ti ulam. Maasara kiti tayo single ma'am narang. Ay, nawaw. Asino a single, ma'am, tidakdaka matam. Tayo Heidi Apay, agdat-daton kakadikan ko na. Planok tagdaton. Ngam di na nga rod sumbatan ti awag ko narang. Ay, katurayam ang mga nubi sila Di na nga rod sumbatan ti awag ko nanang. Idi pa'y kalman. Iso nga rod nga urayam, manakaw. Likliklikan naklakit di tayo babae. No ti panagriknam, katlikliklikan na ka. Ay, katagsardin kan Sana mabalin nanang. Mapanak iti ayan da intun bigang. Mabit lang. Hello. Si kamot gayam tagtuk-tuk-tuk, Javon. Siya nga rod tatarolan. Naimbaga bigat yo. Anya ti umay mo ibaga.
Adda ka din ni Heidi, tata. At damat, busy ang mga waawin iti anak na. Apay ka day. Kahit ko kumakasarita, no okay lang kada kayo. Anya ti masapul mo iti anak ko, Barok. Adda tinapatag akayat ko nga ibagakin ko, ana. Ay, subrak ka ah. Agtukaw ka nga raw. Tayabak ni Heidi. Agyaman na klaw na itata. Panawar ka pa ipi-8, Barok. Urayam ni Heidi, ta ibaon ko dito sa alas. Buntoy pa iti apok Heidi, anak ko. Apay ka di tatang, asino ti bisita yu aya? Ay, saan ko abisita day day? Ay nawaw, asino day di aya? Bisita maa ni Jivon. At nakano tinapatag nga ibagaanakin ka. Naa, apay nga imay paylaang dito'y balay? Sangwem, tapno maibagamot lang kinkwana ti pudnaw. No awan ti panagayat mo para kinkwana. Wano saan ka nga interesado. Ibagam iti personal, tapno am muna. Kasano no masaktan kat gumura kanyak tatang? Normal lang ang masaktan di tao. Ngam tinapatag. Kit na ibagam ti pudno amarikrik-nam. Sa bagay, adda punto yu tatang. Nala, mutuyin ti apok. Takasaritam ti bisitam. Naimbaga bigat mo, Heidi. Kastamat kang ka, anya ti masapul mo? Imaya, takayat ko kumati agdahaton kan ka. Ay, kwa, Sapay la kumata umanugot ka. pasensya kan. Ngam awan ti planok ang makirelasyon ita. Anya? Ipamaysak pay laang ti atensyon ko iti anak ko, iso apasensya kan. Day tamat laang ti makagapo no apay asaan ko asungsung-batan ti awag mo. No kasta? Saan ka nga interesado kanyak? Saan, Jevon? Pasensya kan ngam awan ti namnamaam kanyak. Ay nawaw, apay akasta mo ti bagbagam. Guwapo ak mo ta. Wan, adda itsuram, ngam jakpay kayat ti makirelasyon. Anya? Pimanaw mo't gaya man. Nasakit tinakam na kanyak, iso asaan ang nagpakada-kada kayo, tatang. Tinapatag kat na ibagam ti pudno kinkwana. Wan matkit di No agul uli magkangamin. Amangan numang namnama di tao ken ka. Ba nag-adyak mat kayat ang mapasamak, tatang. Isu nga awan nga ron ti rumbang apakakonsensya amanak ko. Agyaman naklaunay atam awatan naktatang. Siyempre, nagdalanak mo ti kasta. Sapay la kumamot akin ni Jibon na maawatan na ka. Sapay la kumaa, tatang. Jak kayat aguraan nak. Saan mo't siguro anak ko? Itikas di ngamin a reaksyon na itay, kat madlaw ko ang makaungat kanyak, tatang. Di mo unay tagpanunaw tanak ko. Nabigla ang siguro ni Jibon itinsawang mo. Tinapatag, kat nasaya ti panakisaritam kenkwana. Kumusta ngay? Nakasaritam ka di laeng ni Heidi. Wala na. Apay nga ron akasta ti itsuram. Iti kasta lang am kat makita ka saan ka naragsak. Wala, takunamlan asino mo't dayja babae. Kunamlan asino akapipintasan. Anya timbaga na ken kaaya. Awan ka no tinamlamak kan ko nanang. Saan nga interesado ni Heidi kanyak? No kasta timbaga na ken ka. Diagsapol ka iti sabali. Sa bali nga ron tirik nakitikas dyan nga imbaga nanang. Sa anak mo tapangit iti panagkunakan. Wen, saan ka pangit? Ngam saan amabalen nga ipilit mo ti bagay? No saan nakamot nga ay-ayaten ti may sa tao? Single mom lang arudan. Agpili-pili pa lang. Ay nawaw, sana gaputa di na kayat ngagdaton ka kenkwana ket irurumen mo meten. Bagim mula ang ti ibabain mo iti kastangar aramidang manakaw. Napan ni Jivon ije balay idi kalman, friend. Ay nawaw, anya timbaga na ken ka, friend. Agdaton ka no kanyak. Kat, anya ngay timbagam kenkwana. Imbagak ti pudno Imbagak nga awan tinamnamaan na kanyak. Anya ngay tinsong bat na. Makaungot nga rod kanyak, friend. Nasaya at mat siguro ti panakisaritam kenkwana. Saan ka mat siguro nga gungungot? Nasaya at mat, ti panakisarita kan kwa na, friend. Indiretsok laang ti kayat ko nga ibaga. Matlag ayam. Kat, apay mat ama kaungot ken kangay. Jakman amo iti dayji a tao, friend.
Guraan na kitin. Adto yung tisuklim, 50 pesos. Nagyaman na klaunay. Awan anyaman na. Kumusta nga iti marikriknam? Damag ko kat napan ka iti ayandahay di idi kalman. Napanak agbayso, kat masarak launay ti dayja single ma'am. Ay no, apay tigayim ko. Una ta nakaraarte man. Kunamla na sino kapipintasan. Anya? Isugayam apinanawan ti nakasikugken ko ana. Tadhakas ti ugali na. Pwe! Nabasted ka lang, kastamot tanti isawang mo. Budno mat! Saan mo't anapintas dayja haydi kat? No kastati kunam, di saan? Kumpormi mo tiing kay pupus iti Facebook. Sika, Jevon. Awan ti bibiyang iyo, no ipus ko ti kayat kung ipus iti Facebook. Facebook ko dayja nanang. Ay nawaw, kasano nga'y numakita ni Heidi Dayjay? Awan mo ti naganak. Awan ngagpay sutin naganam. Ngamadlaw ni Heidi titakda kamatam. Naimbag ko man no pagimbagan ti kasya nga ipupus mo. Ngamsaan mo't nga raw. Tapangrugyan mo't ti saan apagkikinaawatan ti kasyay. Tapno makarik namot dayja single ma'am Madlaw ang nga tulaunay ti panagkita na iti bagina. Anya? Pudno mo tanang. Nagsasawat ko lamla na sino. Ay naanak ko, relax ka lang ka di nga main. Saan agapaw ta binasted na ka ti single ma'am. Kat kasta matan di aramidam. Oh, gato nga. Sana may parbang nga idadanas mo ti padam at tao. Takas ka dakwada. Saan ka mo? Perfecto. Saan mon samot a friend ni Jebon iti Facebook, Heidi? Saan nga agpayso, friend? Apay ka de? Isumit lagayam adi mo makitkita dagiti negatibo nga ipupos na. Single ma'am nga agraraman kun kunana pa yan ijay. Anya? Uray awan dakdakamatin na anagan. Ket madlaw asikaday jay. Una yun, dayja alalaki. Kasaritam friend, ta isardeng na timang ipupos iti kasjay. Nagado dagiti kalugaran tayo aman nakibiyang. Wen, kasaritak to, friend. Isend mo tuman kanyak dagiti inpupos na. Da kayo man pa'y ti makaamo iti apo ko yu, tatang. Sa di numanin ti papanam. Iti ayanda Jivon, tatang. Nawo, anya tarami dami jay. Kasaritak ti awanan bain alalaki. Lay, anya tinaramid na atakis kin kaya. Nagado ti ipupos na iti Facebook maipapan kanyak, tatang. Mangidadanas dayja alalaki. Nabastad laang, kumkumpurmimot tan tilawlawatan na. Kita amata mga nun niya pa'y taramidin na kin kaya. Bagbaga aklaang, tatang. Saan ama iparbang tikas dingar aramiden na. Ada ka di ti anak yun, Nana Paula? Awan pa'y mat anagawid na kaong. Anya tibagam kan kwa na aya. Ada na patag apagsaritaan mi, Nana. Kumkumpurmimot nga minti ipupus na iti Facebook. Ay wun, nabasak dagi jay. Una yun, day tang anak yun, Nana. Nasakit tinakam na. Iso akas jay tararamidan na. Ay, siyaklatan ti dumawat iti pamakawan para kan kwa na nakaong. Awan rumbeng nga idawatan nyo iti pamakawan, tawan mo't basol yun, Nana. Ha? Di kay madanagan, ta sa anak agumura kada kayo. Ti anak yu laang ti pakaasarak. Mala, sumra ka pa'y nga ron tagkapita. Pangururayam kan Jibon, tapno makapagsarita kayo adwa. Anya ti gagaram si Heidi. Mabalin ka di asaan akong kumpurmi ti ipopus mo? Anyat ket mo sawen. Ado dagiti kalugaran tayo ang makabasbasa ka dagiti ipupus mo akontra kanya. Ket, No siyak ti sika, idilit mo dagi jayan. awan mo't dinakamat ko anaga ni Jaykat. Awan nga agpayso, nga madlaw mo't ang maipapan kanyak dagiti ipupus mo. Nagadulakit di nga ammom. No saan mo nga idilit day jay, kan no saan dak asardengan, agposak mat iti maipapan kang ka. Saan aga po tabinastad ka, kat kastamat tan ti aramidam. Anya? Adalata ko marespeto ta iti tunggal maysa. Saan asyak ti karkaritam? Tano siyak ti mapunwan. Sigurado ak, adi mo magustuhan ti kabaalak nga aramidan.
Mas naawak, tawan mo tanti ipupos ni Javon. Talaga nga awanan, friend. Kinasaritam ka di, friend. Wan, napanak iti ayanda idi kalman. Ay nawaw, isumat lagayam ang nagsardangan na. Anya nga itimbagam kan kwa na, friend. Ape ang nagbutang. Imbag aklaang mat, ano di na sardangan ti kasdi nga aramiden na. Sigurado at di na magustuhan ti aramidak kan kwa na. Isumat lagayam Nagbutang laki ti dayjay. Naimbag ko nam ata nagbutang, tano saan? Syakmat ti mangipos kang kwa na. Ay, una yan dayjay tao. Nabastad laang, kastamot ng taramiden na. Imbag tanagnakam. Dakkel tinagbaliwam Javon. Wana, Nasaya at mat na naka-Ameriskan. kapilitan. Narigat mo't na iposnak ti gayem mo. Ay wala, talaga plano na timang iposkan ka. No di ka pa'y agsardeng. Saan mat ngamin anasaya at tikas di amapan mo ipopost? Wen, amok day ta. Ay nawaw, ang mumalagayam. Apay nga inaramid mo pa ilaang ngamin. Wen ata nasakit launay tinahakam ko iti gayem mo. Ay na Javon, inton sumaruno, kontrolem ti emosyon mo. Di ka agdardarasudos tanay. Amok day tan. No saan nakakayat ti may sa babae? Di mo iruruman. Aklunem, takas ta talaga ti biyag. Saan nga amin akayat tayo, kat kayat da tayo mat. Kastamot lang tinasaon ni nanang kanyak. Pagadalam tinapasamak, tainton sumaruno ang mabasted ka. Di mo ton aramiden ti kasya, Ah? Saan kumamot dun Narigat mo ti kanayon ang mabasted. Ay, nawaw! Saan nga amin abanag kat masapul nga i-post tayo iti social media. Panunutan tayo pa'y kumaan na imbag. Ngamin, saan nga amin aparikot nga agraman pa nakapasakit ti puso kat social media ti solusyon na. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Ay, nawaw! Apay kastaman ng interaksyon mo si Kamarife. Nakitam lang ang agil-ilad ti tao. Awan trabahom itaya. Awanan nalpas mo ti kontrata may. Kat, saan ka nga agsapol iti sabali a pagtrabahwam? Aginanaak pa'y mo't ay nawaw kamay. Kita tama nga numatawunan tumananday ta nga inanam. Relax ka kadilaang bakit? Aywan gayam, di mo liplipatan ti agsak daw. Naibusan ti danom ama inom. Nungay si kalatan ti agsakdo. Ay nawaw, isungarod nga ibabaon ka taada ti sabali nga aramidek. Nalagip ko nga dagahan ti ibaga ni nanang kanyak ita. Isa ang mapanak man ni Balayda. Rason mo manday tan, tapno di ka maibaon. Anya aklase ka nga asawa. Si kamanin ti agsakdo, Mare. Mabagkat mo ayan. Kapilitan amare. Awanan inuman may, ngam nakarelax latamat ti asawak. Ibaon mo mat ngamin, Amare. Ay na mare, inaramid kunday ta, ngam saan mat ngarod ang maibusan iti rason. Tunggal ibaon ko, ibaga nang ada tilakad na.
Wenno saan, adati sa bali nga aramiden na, uray awan mo't kaday. Ay, una yan, day nga asawa, mare. Talaga asaan ang mapangnamnamaan. Naku nampay, mare. Maasarak nga ruden kang kuana. No siya klaang ti asawa na. Nabayagan a pinanawak day tamare. Naimbagan ka tamaano sampay laang. Anya ti umayo ibaga nanang. Agsapsapol ti kaaruba mi iti agdalos iti kulungan ti baboy da. No nawaya ka, sika kuman ti mga ramaid. Isupay ti ited na atangdan mo, anak ka. Ay nawaw, awan ti oras ko ang makitangdan nanang. Na, kasano ko mga awan oras mo, kat naibagam kanyak ide nga awan trabaho. At dati sa baling aramidok ita nanang. Ay, no siyak ti sika, mapankakit din. Sayang dayjay, isumula ang awan ar-aramidam dito'y balayo. Naranaan nyo laeng ang madamati panaginanak nanang. Kinapudno na, at dati planok apapanak inton madamdama. Anya, No asino man day ta akarubayo, ibagayo nga awan ti wayak nga agdalos iti kulungan ti baboy da. Agkita dalaangan iti sa balay. Saan nga imay ni nanang dito'y balay itay aya? May matkat. Ay nawaw, imay magayam. Apay nga adda ka pay laang dito'y balay. Sa dino kumapay, ti daddo maapapanak. Ay katmapan mo dalusan ti kulungan nga ibagbaga ni nanang Imbagak nga agkita dalaangan iti sa balay. Anya, At ang amin ti papanak inton madamdama, bakit? tunggal adda maibagang aramidam. Adda ka na yung ti rason mo. Kat gagangay na Igagagaram samot tanday ta. Ay no, saan mo't bakit? Talaga laeng anaira na abilsi ak? Una yun, di ka mutan maibusan iti rason. Nang yagak iti basit a grocery para kada kayo nanang. ay, agyaman ak una, yan akaw. Asino ngayon tinagdalos iti kulungan ti baboy ti kaaruba yun nanang. Nililya ti tinangdanan da. Sayang dayjay. Isupay ko maapakitang danan nila kay ko. Kumaangam saan mo't akayat ni Ramel. No siya, saan kumot akabailan nga aramidan. No dadduma, kat kasla rason na laangan ti dadduma nanang. Naku nampayan ako. Kastamot laang tinadlaw ko iti anak ko. Tunggal ada maibagang aramiden na, kat bigla kanumot nga ada tilakad na. Wenno saan, ada ti sabaling aramiden na. Igagara na pa yan ti rumuar tapno saan laang ang maibaon. Naimbag nga aldaw mo, Marifay anak ko. Da kayo magayam tatang. Di yung maimbagbaga nga umay kayo gayam ita. Nilakay mo ti gagarak anak ko. Adda ka day? Awan tatang, rumuar mo't itay. Sa dino tinapanan na. Iti ayan kano ti gayam na. Ada ka di masapol yung kang kwa na tatang. No kaya't nakitang danak ko ba? Parikot mi ngamin kinanang nyo ti kanal ije balay. Nang runa no kasta matutudo. Kasaritak to nila kay ko tatang. Wan man anak ko. No kaya't nakat mapanlata ije balay inton Sabado. Wan tatang, awan pa'y di ti trabaho na dayjay. Okay nga rod. Agawid ako. Ta sigurado nga urayan ni nanang nyo ti mantika nga impagatang na. Saan kayong agkape tatang? Saanan anak ko? Inakon. Mapangkakanuman iti ayan datatang inton Sabado lakay. Anya ti aramida kijay? Isimpam kano ti kanal aparikot da no kasta matutudo. Ay sos. Ne, apay akasta ti sungbat mo? At dati aramidag mo sa bato, bakit? Anya, Saan ko ang masango ti mapan ijayan da tatang? tangdanan da ka kano ni tatang. Oray tangdanan na, kat awan lata ti oras ko. Tunggal ada ti ibagaming aramidam. Ibagam abisi ka. Ngam no awan ti iparamid may. Day talaang mo't agil ilad ti aramidam. Basol ko pa ita. Itiming yumat ngamin Ay nawaw, kasano nga itiming mi? Nagadumot arason mo. Kunakman no ada ti aramidin nyo ita. Ag-text dan to kanyak no matuloy kami, bakit? No kasta, saan gayam asiguradaw? Diyak manam mo ka nagijay at tao. Di da maawatan no maminsan. No napankalata ko maitiayan ni tatang, dinalpas ko mati iparamid na kang ka. Uray pala ang ti-text da, bakit? Dayta ti jak kayat kang ka. Di ka agungot Asino ti saan ama kaunget no kasta lang ti kabalay? Mamin ano ka di nga ibagak kada kayo nga itiming yung amin. Ti ibagam kiday, di mo kayat nga aramidan dagiti ibagbagame, iso akasta.
Nagrigat ka amay baon. Naa. Pudno mait. Saan kanto pa amay ibusan iti rason? Makaumat ti kasta nga aramid mo, Ramel. No nalakala ang ti agsukat iti asawa, sukatan ka talaga. Saan kumamot akasta? Bakit? Kasano kat sumadsadot ka mait? Di mo amo ti kunada nga isupay. Umayak man makikapi tatang. Agkape ka lang, anak ko. Adamat na pudot adanom iti termos. Agyaman ak tatang. Adan samot ti parekot mo. Maasarak nga rod iti asawak tatang. Ay nawaw. Anya ti pakaasaram, anak ko. Wen tatunggal ada ti maipaaramid kang kuana kat ibaga na nga adalakad na. Ada siguro mo ti plano na Likliklikan nakit di ati trabaho. Pag ko naamat. Madlaw mo tatang. No awan ti maipaaramid kang kuana, adala ang ijebalay ng agililad. Ngam no maibaon, hapaw, busy ka numal. Ni bakit mo nga'y Ramel, anak ka? Awan ni Marife dito'y balay nanang. Ada tinapanan na. Ada ka diti bagayaw? Awad mo't kit day. Kaya't kayo laang asarungkaran. Awan trabahom ita aya. Sa anak pa yan nag-apply nanang. Ay nawaw, pangalalaan nyo nga'y iti igat-gatang nyo iti kanon nyo. Kwarta ni bakit ko nanang. Anya, Agbirbiro ka pa lang iti pagtrabahuak nanang. no adamo nga min maibaga a pagtrabahwam ka di mo mo't kayat. Siyempre masapul apilyin tayo mo ti trabaho akap-kap na kan tayo nanang. Ngam kasano a makatulong ka kun bakit mo no kastalaang. Bumawi aktaw. Ay, awan lat amok dita. Ay naanak ka itapay laang, agbalbaliw kan, aggagat ka. Di mo urayan a mauma ti asawam kun ka. Tarimaan naman tinaperdi atawa lakay. Ay nawaw, dagasanak ni pare isko inton madamdama bakit? Anya, At dati applyan mi at trabaho. mabalin mo't at tarimaan pay sakbay nga agrubwat kayo. Agsagana ak nga rudan, bakit? Ay nawaw, anya nga ruti kayat mo? Siyak pay laang timangilan sa itiday taatawa. Tarimaanak to. Kaanon tungay? No awanan ti aramidak Awan pay mo't aramidom. Lansaan pay kiday. Mabit lang mo't day takot. Saan ka mo't maurasan? Agsagana ak nga rudan. Awan pay mo't ti kumparem. Mabit lang, taala ak ti lansakan martilyaw. Kumusta tinaperdi atawa yung mare? Natarimaanan maray. Impatarimaan mo kan lakay mo? Saan maray? Siyak tinang tarimaan. Anya, apay nga Una, ta idimbagak amapan ko alaan ti martilyaw. Nagpukaw matan nila kay ko. Ay, aging gagayam ita katlikliklikan na ti trabaho, maray. Wun maray, no amuna nga dati maipaaramid kang kuana, kanayon kanumot abisi, makauma. Awan matrabaho na ita. Day tangarod ti di na panunutan maray. Ay, narigat ti kasta, maray. Isu akanayon kami nga agapa, takas jeti ugali na. Awan lang nga rudin trabaho na, saan pa'y atumulong. Ay, no siyak ti mauma, panawak day di atao maray. Sa dino ti papanam bakit? Adda training mi ita. Ano? Training para itan niya. Agabruda kon. Anya? Agabruda kon kunak. Panawan na karot ngagmay-may sa ditoy? Kapilitan Saan mo't mabalin sumurot ka kanya? Kasano ak nga rudan? Makamukamutan ay iti bagim. Aramidem dagiti rumbeng maaramid dito'y balay. Anya? Aramidak daytoy para iti arapaap ko. Tano sa anak nga agsakripisyo, awan lat amok. Awan ti mapasamak iti biyagta. Kantap no masursurum mamet ti tumakdar iti bukod mo asaka? Anya? Kaano ti flight mo, Marife anak ko? Inton umay alawasan tatang. Dandan imot gaya man. Kunaklakid din ako kung kunamlaang agabroad ka. Ay na tatang, masapul nga aramidak daytoy tapno maiyadayuak iti sakit ti ulok. Wan ba't kadi anak ko? Tapno masursuro mo't laang nila kay mo taagunay. Wan tatang, barang agbalbaliw no awanak makitkita na. Wan ba't kadi? Narigat mo't no si kalaakanayon tinamnamaan na nga agunay para kinkwana.
Agabrod mo gaya man ni bakit mo. Wala nang. Flight na no Martes. Kat kasanukan no agabrod ni bakit mo. Diya ka muna nang. Nairuwamak nga daa ka na yun ni Marife iti abay ko. Kat ita ang nagdesisyon nga agabrod. Awanan ti daduma anam na maam no di ti bagimlaang. Diya ka mo no mabailak ti kastoy nanang. Agbalbaliw ka nga minun, anak ko. No kabailam nga aramidam kiti. Saan aday taagras rason laeng ti paglaingam. Oo nanang. Agbalbaliw ka, tasan ka maten nga ubing. Lakay kan, Ramil. Lakay kan. Daita, ti panunutom. Busy kayo ka di, tatang? Saan mat? Apay ka di? Agpatulong ako makada kayo. Anya ti maitulong ko ken ka? Nabarado nga min ti lababo mi, tatang. Ne, apay nga eh. Masapol ang matarimaan. Kadyak amo no anya ti kotse kajay, tatang. Kasaritak ni kanakan Erol sa iso ti mapan ijay ayan nyo. Napigpig sa dayjay. Kun kumpleto ti tolls na. Alaman nga ro, tatang. Agyaman ak launay Awan anyaman na anak ko. Urayim laagan ta ibagak amapan ijay balayo. Kumusta ka matan dita, lakay? Nasayad la tamot, bakit? Anya ti aramidam dita. Madamang agdaldalo sa kitipan nyo, bakit? Ay, kat very good. Ano kasta? O na, tawan ka matan na namlamaag nga agdalos. Kabailam mo't lagayam nga aramidan kat. Kabailak mo't ngamin, bakit? Kabailam, ngamti sadot mula ang ngamin tinang nang runa, idi addaak pa dita Pilipinas. Iso asaan ka maibaon. Pasensyakan, bakit? Sa bali mo't tanita. Nagbalbaliwak mo't tan. Sapay la kumata, tuloy-tuloy mo't tanday ta pa nagbalbaliw mo. Aywan gayam, flight ko inton Martes. Sa dino ti papanang, bakit? Sa dino kumapay ngay, agbakasyonak mo't Daw ka, amare. Wen ata sa anak mo't amain initan ijay abroad, mare. Manungal daw ti bakasyon mo nga eh. Dua alawas laang. Husto tapno makadwam mo ti asawam. Ay na, dakil tinagbaliwan ni Ramil, sipod nagabrod ka, mare. Wen ata awana kun anam namaan na, mare. Amom ka de, kanayon amakitak ngagsagsagad iti paraangan nyo. Saan laang aday ta? Amo na mutin ti agsakdo iti danom nga inumun na. Naibaga na nga rod kanyak, mare. No amukla ang ama ka amiris no awanak. Idi kumapay ang nagabrudak. Tinapatag kat nakaamiris ang itamare. Saanan ang masapol nga ibagam ti aramidan na. Naibus magaya man ti mainom adanom. Mudtoy ti water jug, bakit? Ha? Ay nawa, mudtoy ti water jug ko na, tagsakdoak. Ah, Kaslasaan ka mamati iti bagbaking ka. saan makiday? Sa anak laang anairwam asika ti agsaksak do. Idi sa anak ngamin anagabroad kat masapol nga ibagbagak ti aramidam. Numaminsan kat di mo pa'y maaramid ta nagado ti rason mo. Iti lang, dayjay, bakit? Sa balitan ta nagbalbaliw akon. No kasta nga rod, saan kun nga i-renew ti kontratak lakay? Agnegosyo talaangan tapno saan ta amayadayo iti tunggal maysa. Pudno, bakit? Panagkunam kadikat agang angawak. Wano, kaya't mo nga agsubliak iji abroad. Saan bakit? Siyempre, maragsa ka na ngamin, saan kan nga umadayong? Ay, nawaw! Di ka agsadot-sadot. Agagat kan tulungam kit di ni bakit mo. Tapno naragsak, ti panagdanayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa, apakay
May tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaammo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Agpasyudadak ita tatang. Da kayo pay laang ti makaammo iti apo ko yaw. Ay nawaw, adat aramidam iti sentro, Marian anak ka. Mapan ko alaan ti kwarta nga impaw it nilakay ko tatang. No kasta, adda marin ti kwarta nga impaw iti OFW nga asawam. Adda tatang, saan mo't amabalin nga saan nga agpawit? Mala, agrubot ka nga ruday. Agaawid ka adagos no malpas tilakad mo. Di mo man ibaga ang mabayagan ka ijay. Waon tatang, gumatangak lang iti masapsapol ti apo ko yaw. Da kayo nga'y, awang kad ipagatang yaw. Awan anak ka. Tagitigit di masapsapol ti anak mo tigatangam. Sobra ti kwartang impaw it nilakay ko tatang. No adda ti sobra, ibang kaum. Tapno adda ti gastusin nyo, no adda emergency. Sobra lat taday jay tatang. Saan tayo nga amaw? No aginggat ka ano ti panagtrabaho nila kay mo iti abroad. Iso nga itabay lang, rugyamaw ti agurnong. Saan aparikot day tatang? Irinyo naman ti kontrata na Lumabasak pa, Nana Rose. Nay, si kamat gaya, Marian. Agpasyudad kan samot. Gusto kayo, Nana. Siguro, adda manen impaw iti OFW nga asawam. Addaan, Nana. Isuti mapang ko alaan. Ay, konak tumot. Nagasat ka, taam mo nila kay muter aramidan na. Ken napagasatan anak ka abroad. Ay, talaga nagasatak iti asawak, Nana. Ayun gayam, ado ka di tigatangom ijay balasang ka. Saan matunay, Nana? Aday pagatang yaw. Agpagatang ako maiti agas. Mabalin latamot. Ilis tayo laang. Iti kasta ket amok no anya tigatangak ng agas para kada kayaw. Agudungak ita, Peter Lakay. Ti anak tangay bakay? Itugot ko latnan. Ay nawaw, amang ano marigatang gamay. Saan? Basit lang matiin listak agatangan mi. Anya nga tanong syaklatan ti agudong. Siya kun Lakay. Sayang matimay sa aldaw mo iti trabaho. Unang, Di nakpakadanagan. Kabailak da ito eh. Agsagana kakit dita makitagad ka manan. Isupay titangdan mo nga igatang tayo kadagiti masapsapol tayo. itugot mo nga payong. Tapno saan ang mainitan ti anak ta? Ay nawaw. Ni Dorothy mati sumungad. Kan anya ngay dayjay. Intugot na mati anak na. Ni, apa lakas tayo pa nagkitang kanyak, Marian? Ay kwa. Awa mo kiday. Adda ka dirugit iti rupa. Awan. Si kaki dimot. Iti sangulatan ti pagtugawak. Narigat no day ta Dorothy ti makaabay ko. Iti kasta alangada iti anak na. Sigurado asabali ti payudda. Apay adi ka pala sumrag tita, Marian. Pakiawat man gayam ti bag ko dita. Saan ka ngaglugan? Bakan ti gayam ti Francet. Ijay latan ti pagtugawak tapno komportable Hay, simang puta malangan. Kumusta tilakad mo anak ka? Maasarak nga rod tatang. Naranaak pay laang daduruti kan ti anak na iji paradaan itay. Anya ko maitano naranam ida. Maasarak itikas di alangada tatang. Amuyo ka day. Kasla pagpigadan dagiti kawasda. Ay nawaw, anadamamit ti panagsasaom si Kamarian. Pudno ti ibagbagak tatang. No nakita yu laang ida, siguradong adamo maibagayaw. Gagangay na Anya agagangay na mga ibagbagayaw. Amumot ang marigrigat na Dorote. Apay ang masapol nga idadanas mo dya tao. Kay ibagbaga laang matinakita.
Ngam saan kayo nga interesadaw? Aguli makaklangan. Siya mangaminan ti dakas iti imatang yaw. Imbilag mo matidaya per ti anak ta Doro ti bakit? Wen ta naibusan ti diaper na lakay. Naibus manayin? Wen lakay. No lampin met nga minti pausar na, mabasa at ipagturugan tayo. Ibasuram dagi jay at agumatangak to bakit? Ay nawaw, awan nga rudon lakay. Awan usaran na inton bigat. Ay, No iba surak dagi jay adaya per, awanan Anya ngay ti usaran ti putot mo. Awan pa'y matangdan mo. nagrigat lagi ti kastoy kasasaad tayo bakit? No saan ko mga min analugi ti sigod a pagtrabahwa? Saan tayo ko mga agrigat a kastoy? Saan tayo mat nga rod a kontrolado ti mapaspasamak iti biyag tayo. Sapay la ko ma. Tadamot ti mabiro ka kapag trabahwa. Tay permanent ti kumamot tan. Tapno saan akaasi ti anak ta? Addan to ka di lakay. Imbilag mo magdagiti daya parte anak mo Dorote. Una taawanan usaran na nana. Saan ka agimatang edi nagpasyudad ka? Gimatang ngam naibusan nana. No makawaya ka, mapan ka iti istor ko. Apay ijay nana? Itad kuken ka ti daya parte apo ko. Adda ngamin imbati da edi nagpasyar da ijay balay. Ay nawaw, saanan nana? Nakababain mo't kada kayo. Daya perti apo ko yung itadjukit din kada kami. Saan na matlaangan ang mausar day jay? Iso nga itad kulatan kada kayo. Umay kantaw ta isaganak ti itad kuken ka. Ay na, agyaman ak unay nana. Ti Diyos timang subad iti kinaimbagyo kada kami. Ti apok ngay, Nakaturog tatang. kahit sa dino ti papanam, Adala mapang kugatangan di ta store tatang. Awang ka di ipagatang yaw. awan magkit day, ngam numabalbalain kat dumagas ka kumaiti ayan na antim suseng. Apay ijay. Alaam ti parya nga order ko king kuana. Ay nawaw. Nagadua parya iti arubayan tayo. Ado angam awan matbunga na. Bunga ti in-order ko kin antime. Nabayadan ka di winaw. San pa'y anabayadan, ngam alaam latta. Ibagam abayadak to numaalak ti pensyon kaw. Adto yung tigat-gatangam atina pa, Marian. Agyaman aklaunay nana. Agyaman akmatkan ka. 5 basak iti ayanda duro ti itay. Kat nakita dagiti daya per nga imbilag na. Apay dagiti daya per nga imbilag na. Ipausar na dagi jay adaya per iti anak na, nana. Wan kanumot. Inikak ida iti daya per. Ngam kurang dayjay. Amumot ti kasasaad da. Ay nawaw. Kaasimot ti anak da iti kastang ar-aramiden da nga gasawa. No apay nga minang nga nagpasikugpay laang kan lakay na kat amo na amarigrigat da. Ay sos, jak magustuhan ti kasta pa nagsasaom si Kamarian. Kapudnumot nana. Adda trabaho ni Peter iti. No saan laang anabangkrap ti restaurant a pagtrab-trabahuan na, saan da nga agrigrigat ita. Ti ibagada ki day, imuna ti kinagatilda iso akas jay nana. Agtaan ang kaman. Naimbagkan ka at OFW nila kay mo. No awan ti amom ang maitulong mo kadakwada. Nasaysaya at no aguli magkalagdag. Nakitak ti imbilag ni bakat mo, Peter. Ay nao, anya ti kahit mo asawan? Dagiti daya per nga imbilag na Day jay ka di? Anya nga minti ar-aramidam. Apay nga agrigrigat mo ti pamilyam. Sipod na awan anak iti trabaho, kit nagrigat kami matayin. Narigat no saan na permanente ti trabaho. Tay tangamin kat, tigatilyo tinangnang runa. Anya? Pudnumot, iso akas sa timapaspasamak, tadiyo ammo ti priority yo. Mapilpilitan kami ang mga rami di kasjay. Gaputag kurkurang ti kwartami. Kat siga, no awan tinasaya at nga isawang mo, mabalin ka di nga agtal na kalaangan. Nasakit ti mariltok anya. Saan tayo nga agpapada iti estado ti biyag? Naimbagkin ka ta OFW nila kay mo. Saan kayong agkurkurang iti kwarta? Ore saan ka nga agtrabaho? Tada ti maipawit na kin ka. At iti tangdan ko bakit?
Gumatang kay ti diaper ti anak ta. Ni, apay akas talakay. Kas lamadi matimod mo ita. Makapasan mo't ngamin ni Marian. Ay nawaw, anya timbaga ni Marian kan kaaya. Dagiti diaper nga imbilag mo ah. Apay ka no day jay. Uy-uyawan na. Anya? No sa anak-anak kapag tepelitay. Amangan no nagtanog ko day jay ama naguyaw. Ay madi alakay. Di ka agaramid iti pakabasbasulam. Awatan nga rutin ti kwarta bakit. Gumatang kay ti masapsapol ta anak ta. Saan laang ngamin amakit-kita ni Marian dagiti sakripisyo ta. Iso akas ta ti panagsasauna lakay. Ken maysa, di na amo ti rigat a pagdaldalanan ta. Ngamin, day talaang mat aguruuray iti ipawit nila kay na ti ubraan na. Amuyo ti aramid da doro ti kan ti asawa na, tatang. Anya ti kayat mo asawan, Marian? Nakitak nga imbilag da tinausar a diaper ti anak da, tatang. Kat, Nakababain ti kasjay. awan siguro ti kwarta nga igatang da, ah. Kasano, kat imo na ti kinagatal da, tatang. Apiakas ta ti ibagam. Kit agpada damat nga adda iti husto nga idan. Kan maysa, adda ti trabaho ni Peter ide. Di dalaang ninamnama ang mabangkrap ti pagtrabahuan na. Rason lang day, tatang. Ay nawaw, saan ba't akas ta ti panagsasaum anak ko? Dakis ti kasta. Pudnumat ti bagbagak. No saan ang nag-abroad nila kay mo? Agpapaada kailaang kadadoro tayo amarigrigat. Kan maysa, no awan mo't laang ti itulong mo kadakwada, nasaysaya at no agulimag ka. Iti anya kumaaga po at tulungak ida. Saan kumat ida akabagyan? Pakabasbasulam lang ti kastangar arami daw. Kaya't ka kumaama kasarita, no saan ka abisi, Peter? May papanita niya ti pagsaritaan ta, tata. May papankan Marian. Siya kong dagkid daw iti dispensar kadag iti dakis nga isawsawang ti anak ko. Pakawanan nyo kuman ni Marian, Barok. Ay nawaw. Ape ada kayo daw iti pamakawan. Kat saan mo't ada kayo ti nakabasol, tata. Gaputa mo kasan amaramid ti anak ko dayta. Anya? Ipagarup na arasaya at ti kasdengar aramidin na. Nalakakin kwa na tagsasao. Ngamen, saan namit amapaspasaran ti rigat a pagdaldalanan nyo ita, Barok. Wen tao FW nila kayo na, tata. Timang set edi nag-abroad nila kay na, Barok. Di na panunutan, ano saan a nag-abroad ti manugang ka. Amangan no marigrigat damag ngaging gaita. Anya ti pagpupungto tamaya, di pa kalma na napudot ti ulam. Ay, makapaasar mo nga mingi manugang yu, tatang. Apa nila kay mo? Kisayan na pa'y kano ti ipawit na akwarta, tamasakit manan ni nanang da. No kastagayam, masapul nga agtipid kamutan. Ay nawaw, sa anak an nairwam iti kasta, tatang. Awan mo ti pagpilyam, anak ko. Ay, makapasurun ti kastoy. Awan tinduldulin mo akwartayo di taya. Awan tatang. Idi pa'y ngamen nga ibagbakakin ka nga urnong ka. Ngamtangkin ulo kamot ngamen. Nakatangtangsit ka pa'y mag. Kanayon mutan anapudot ti ulo, Marian. Nagriga laki din ti kastoy, Nana Rose. Anyat kayat mo asawaan. Masapol nga agtipid kami, Nana. Ah, nukasta. Agawidan nila kay Mau. Saan pa'y? Ngam masakit kano ti inana. Anya, Sa anak anairwam iti kastoy, Nana. Naibusan ti diaper ti anak ko, ngam awan ti maigatang. ay kat agtipid kayo No kayat mo, gumatang ka iti lampin. Saan mo nga rod a waterproof ti lampin, Nana? Kan amangan no agrasys ti anak ko. May mayat latang ti diaper, Nana. Anya ngay ita, mapadasam mo tinapadasan ni Dorote. Ay na, di man ipalagib day ta kanyak, Nana. Apay, masaksakitan ka kaday. At dati na imbagadamag bakit? Anya day taan na imbag adamag lakay. At damot lang ng pagtrabahwak. Pudno? Wen bakit? Naawat akong kas janitor iti may sa pagadala ni Jesentro. Ay kat nasaya at ano kasta lakay. Panagkunak kat saan tayo matunayan ang marigatan no permanenten ti trabaho. Ken at least,
Mayat ti sweldo ki Jay, bakit? Una, saanan ang masapol nga ibilag ko dagiti daya per anausar ti anak na. Saanin bakit? Say-saya atik ti trabaho. Tapno saan tayo nga agrigat? Adaak na na, Rosie. Anya ti umay mo gatangan, Dorote. Sa anak agumatang nana. Imayak, tada kayat ko nga itid kada kayo. Ay nawaw, anya ti itid mo kanyak. Bibing ka nana. Nay, nangalaam nga iti bibing ka. Inlutom ka di day tawon, no? Saan ko nga inluto daytoy nana? Ginatang nila kay ko. Ginatang nila kay mo kunam. Una na, nagsweldo nga min nila kay ko. Iso nga damot basit kwartami. Ay kat nasaya at ano kasta. Maragsakan ak unay para kada kayo iti asawam. Saan kan amang ibilag iti diaper? Una na, kat sapay la ko mata tuloy-tuloyan daytoy. Anya ti maimbaga day di aduro ti kada kayo na narusay. Nakita ka naggapo ti istoryo ka. Imay sama imutang day jay. Kamali ka, Marian. Anya ngay nga raw. Wano, imay di mawat iti tulong. Makitkitam ka di day taabibing ka. Wow, nana. Sa anak mo't abulsak tapno jak makita. Inted ni Dorothy dayta. Ay na wow. Ada kwartada nana. Adda di mo ayaam mo a janitor nila kay na. Aya. Iso nga awanan ti makitam anay bilag adaya per iti ayanda. Tadamot ten igatang da. Nagsinukat kayon iti sitwasyon. Kasla ada kayat yu asawan nana. Dakes ngamin ti panagsasaum kadakwada idi na kong. Narigat ti sumanao no awan metlaeng maitulong tayo. Anya. No makita tayo amarigrigat ti pada tayo a tao, saan tayo ida nga irurumen? Laglagi pun tayo, nga awan ti permanente dito'y rabaw ti daga. Ay nawaw! Awan ti permanente dito'y rabaw ti daga. Laglagi pam, ano anya ti inaramid mo iti padam a tao, isuntumat ti agsublikan ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.